Fáilte gidi RTÉjr, seo seachtain na Gaeilge. Is mise Lishna. Is mise Orna. Is mise Clarissa. Agus léimar Larry. Agus léimar Tá an leabhar seo murin agus an fear a fion, agus is brala mé mar murin anna croga, agus tá an pictóí cóheas bhí a dheadaigh iarscrocht, agus nuair a cúg sios go dtí an tráig, bhí na mná go léir ag cuioine agus ag bécaigh, mar níor tháinig ar náis. Is scéal sós é ag an deire có sé bronnach ag an tosnú. Agus is brolum picture seo mar tháinig alíonn aní hasiste gan. Ja, is mám san leir seo mar thuair si uthí gacrid speisialta bhí a gcóir athair ach dhéanach me sean rud céine ó tháinig sé sin domsa. Is rolling an leabhar le murin. Tá me se hálaí agus mé héindigh bhína díos agus léimh mé asterix ach níor hathan sílam. Bhí a láint na focail an dachar, beidir go deithnoí sé le daoine atá níos sinna nó mé. Tá na pictóirí an dathúla agus siad an seas, lé mé leabhar eile le asterix agus hathan é sin go mórlam. Is mise Taig agus lé mé an leabhar seo an féilacán agus an rí. Is scéal grá é. Bíonn éideann agus mír an rá agus an sin tá dríadóir agus chuann sé dríochttar éideann agus aithríonn síisteach go féilacán. Thuair le an scéal seo blianta agus blianta ó hin. Ní raibh aon rud faoin leabhar ná haithanlam. Tuairtí mé níosta dó. Tá deithnín díos agus ceapan go mé an leabhar seo le haidí nuil thart éis. Beidir láháin go scríomh mé me leabhar féin.